Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga anghelo at tagabengget. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad naklangan itinagan nga anghelo at tagabengget. Dito'y lugar mi kay kayat mi adengdenggan dagiti maidram-drama apadas ti biag, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Daytoy ti kanayon ko amang mangeg adengdenggan ni baket ko, uray madama nga agtrab-trabaho iti balay mi. Dua dagiti anak mi manang, may sa babae ken lalaki. Kayat kumet nga ibinglay daytoy padas ko nga imbilang kon at tugot iti dana ti biag ko. Nagsapa ka na nakaluto, Laura. Tano masapa tayo nga agarmusar. Narigatan no maladaw dagiti ubing iti klase da. Katayan da nga rodan nga eh. Adada pa ila iti sileda, tagmurmuray da siguro. Riniing ko ida itayon. Apay nga minaya solsolwam ti trabaho. Riingam amasapa ni Joan, tapno tulungan na ka amang isagana iti armusar. Bay amon, kaasimat, ang mga nunapuyatan ang nagrepaso idirabi. Ruamom tumot nga min idasaan nga aggunay. Anya kalakit din aya, husto daytan. Ala, agtugaw ka ditan, tagar mo sartayon.
Saganan dagiti balon nyo. Adamoten snacks yu dita. Thank you, Mami. Mami, ang mga nalipatang main kabil di bag ko ti water bottle ko. Naikabil kon. Oray ni manang mo. Adamoten. Ala, agawaan nyo ti mangan tapno saan kayo amala daw iti school yo. Ni daddy ngay. Agsuksukatan Nagbayag kayong tumot ngamin nga umay sumango amangan. Iso nga imunan. Nagpulis kami pa yung amin, Mami. Sige kit din. Tapno makapan kayo ni J. Skulyo. Alan Jeff, ibusa mo na itakan kanam. Amangan numala daw tangag paiso. Laura, mapanak mo tayo na opisina. Sige, nakasaganan ti merienda minton madamdama. Ne, apay apati siya katin sa ganaam. Kakaisuna ang nagaramid ak iti sandwich abalon dagiti anak mo. Di inlakam kamutan. Sika talaga. Di ka nga rin agbambanog dito'y balay, ha? Ang mga no di kantuman makataltalnan. Laglagi pa mamaiparit kan ka tinalaba sa panagbannog. Wan ka di nakpagdanagan. Awan mo ti ado at trabaho ti balay. Anya nga awan kat kuti ka ako ti dito'y. Bayam nga minadagita anak mo tag trabaho dito'y inton sumangpot da. Pampanuyam tumot nga binida. Alakit din, mapankan. Amangan no sa dino manon ti pagturungan ti saritaan ta. Ala nga rod. Innakon, bakit? Daddy, apa yan nakapulos kayo? Kunak man no saan kayo amapan itay di office yo? Follow-up check-up ita ni mami yo iti doktor na, Joanne. May bibusan dagiti tumtumaran na nga agas. Ang mga no da mabaliwan nga reseta dakin kuana. Kasta ka di, Daddy? Mabayag kayo ka di iti ayan ti doktor? Depende anak ko. Tsaka muna do ti pasyente ti doktor ni mami ita. Kaya noon niya nga oras sa sumangpot iti clinic na. Apay aya? Mga no pangal daw ton, katawan kayo pa'y ka ni Mami. Awan lunch may ka ni ading ko. Ado mo ti maluto iti ref. Agluto kanton iti sidain nyo ka ni ading mo. At apay mo siguro na bati ngayon na po iti nagarmusar tayo. Jack mata mo ti agluto, Daddy. Daitan, ti bagbagak ka na kayo anak ko. Masapula sursurum ti agluto. Kasta mo tan ti daduma pa trabaho dito balay. Tapna mong tararamidam, no da kayo lang iti adim ti mabati dito eh. Kas ita, tadapapanan mi ka ni mamim. Daddy. Sursurum dagiti trabaho dito balay, Joanne. Oray ni ading mo, isurumat. Diyo pa'y amumot ngayon nawan tinanganan nyo. Saan nga agnanayon ani mami at agaramid ka dagiti trabaho dito balay, anak? Amuyumot nga da sakit na, saan ka di? Daddy. Iso asapay lang kumata dong Hanya magkakanya. ka di manon ti pagdindinis ko ti ranyo di ta nga agamaya. Bilbili na klang ni Joanne nga isuntun ta agluto iti sidain dahinton aldaw. No, maladaw tabi lang nga sumangpat. Ngam ko na nakit din na kanoam mo ta agluto. Agpay sumat ngamin, Mami. Makitam Laura? Makitam ti bunga ti panang pampanoy-noy mo kadagiti anak mo. Awa na pulos na muda trabaho dito'y balay. Agpadadang agkabsat. Angelo, lakay, husto ka din dayta. Saan a problema dayta? Tanaluto kunti si daan dagiti anak ta inton aldaw. Anya? Madila nga rudon teriknam nagluto ka pailain? Tapno da ka ng dagiti anak ta numala daw ta nga agawid. Ay, malal. Mapanta nga rudan. Tapno masapat ay di clinic ti doktor mo.
Ala, agbati kayon ditoy, Joan. Ringam to ni ading buinton madamdama, taagar mo sartumutan. Wan, Mami. Napalalo ti kinasingpat ti asawak manang Emmy. Uray adarikrik naan na, di napulos itulok nga agtrabaho dagiti anak mi ijabalay. Banag apagluksawak unay. Ti kayat ko kumamanang, aging gaan na sa papay, kat masursuron dagiti anak mi ti agtagibalay. Ngam ko namot ni Laura nga asawak, ang makasursuro dan tumatlaang kano. Arig na isubo na, wano iyawat na amin akasapulan da. Awan kumamot ti parikot iti daytamanang, no nasalon at ti asawa. Ngam adda sakit iti puso ni Laura. Iso ano mabalin, jak kayat nga agbannog, gaputa maiparit unay dayta kenkwana. Nagtultuloy nga rod ti kasta nga aramid ti asawak manang. Nang runa, ket jakmat mabanbantayan, taag trabaho aket nga rod. Mami, nakita yung ka-DJP uniform ko. Masapul ko nga mininton bigat. Aday di cabinet mo anak ko. Jakmat makita, Mami. Pakibirok yun tuman laangan. Ay uwan, bayamon ta siya kunti mangisagana. Ni manang munghay, anya ter aramidan na. Nakaturog mo't, Mami. Ang mga no nabannog ang nagapu ijay skulyo. Ala, umunakan nga agmerienda, Jeff. Madamdaman to ni manang mo. Anya ti merienda, Mami. Ada burger nga inaramid ko. Anya ti kayat mo nga inuman? Oray juice langan, Mami. Ngam na imas kumangay na dakadwa na fries ti burger. Kasta ay anak. O sige nga rod, ta isarunok ton ti fries apaman ang makaluto ak. Thank you, Mami. I love you. I love you mo't anak. Mala, mangan ka nga rodan. Kumusta tirik nam, Laura? Nasaya at matlakay, di nakadipagdanagan. Ang mga no nagbannog ka man na iti husto, ha? Tinumar mo ka di mo't lang dagiti agas mo iti husto nga oras. Wan. Nasayat mo't nga no kasta. An nadam ti bagim. Amo mo't delikado ti sakit mo. Traidor dayta. Jak kayat nga dadagas sa mapasamak kan ka. Awan ti dakas ang mapasama kanyak. Saan nga itulok ti Diyos dayta? Amuna no kasano ti kinapatagyo kanyak. Iso adi na itulok, amapukawak kada kayo. Jak lakit da mo na niya ti mapasamak kada kami kadagita anak ta. Iti kanitong adadagas sa mapasamak kan ka. Iso apang nga asim, tadi mo aramidan ti maiparit kan ka. Ipatpatag ka unay, Laura. Ipatpatag ka matunay. Uray dagiti anak ta. Da kayo timang pakpakirid kanyak. Tapno labanak ti sakit ko. Rumbang laeng. Adupay ta arapap ta para kadagita anak ta. Kayat ko matunoy ta adwa dagita nga arapap ta. Kayat ko may matangan tapay ti panagbaligi dagita anak ta intundom tang ti aldaw. Mapasamak dayta. Amok. Agdeden na tayo pa'y iti mabayag, lakay.
Daddy, apa nagsaparining na kami kanima ng Joan. Kaya't ko kumapit ti maturog tawan mo't klase ita. Ngamin, Domingo. Wan nga rod, Daddy. Ada ka di papanan tayo? Wen, mapantayo makimisa inton madamdama. Kalpasan na, ipasyar tayo mo't ni Mami yo. Iti kasta, makaaliwak sa imot. Sana kanayon nga dalatan dito'y balay. Ay, kayat ko dayta, Daddy. Oray siyak, Daddy. Kaya't kumatagpasyar ita Domingo. Iso nga rod, ariniing kayo anasapa. Tapno matulungan nyo pa ni Mami yung agidalimanak dito'y balay sakbay arumwar tayo. Ha? Anya nga'y taramidan mi, Daddy. Kalpasan na makaluto ni Mami yo, kat makapamigat tayon. Sika Jeff, agsagad ka dita salas. Sika Amad Joan, inawam dagiti pinggan ananganan tayo. Pag inanain nyo ni Mami yo, sakbay amapan tayo makimisa. Oh, apay nga di kay agtagtagari. At ka din na ibaga ka di yo nagustuhan? Daddy, saan mi matasikod nga aramidan dagita nga ibagbagayo? Wan nga rod, Daddy. Kan may sana kayat ni Mami apakibiyangan mi dagiti trabaho dito'y balay. Anak ko, dumngeg kayo anaimbag. Sa balin di sitwasyon ita. Amo yung agpadpadang ada sakit ti inayo. Kaya't yung kada kumaro tarikrik-nain na. Kaya't yung ay ti mabiit kat mapukaw tayo ni Mami yo. Ay, sana, Daddy. Di mi kaya tapanawan na tayo ni Mami. Matlagayam. Iso nga rod atulungan nyo kadagiti trabaho dito'y balay. Tapno saan unay ang mabannog. Kat saan ang matrigger ti sakit na. Daddy, sige, tulungan mi ni Mami. Isuro na kami, Daddy. Wan nga rod, Daddy. Amangan no kam malimot ti maaramid mi. Di kay agdanag anak ko, taalalayan kayo. Iti kasta, ininot ang masursuro yo ti rumbeng nga aramidan nyo. Lakay, anya tinapasamak. Apoy adagiti ubing ti agar-aramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Baybay am idatap no makasuro ta. Saan ka da nagsayata kit-kitain nga amo dati tumulong dito'y balay? Ngam lakay. Laura, sana da ka sa suruan dagiti anak ta ngagtrabaho dito o nagtibalay. Sana nas ka na si ka nga inadalang tagar-aramid ka dagita. Nang runak at adapay rekrik naam. Amangan no karkaro akmat nga agsakit. No sa anak nga agkuti dito'y balay. Katagunay kalataa. Ngambaya madagiti anak tati mga ramit kadagiti daddo mga obraan dito'y balay. Panawanan tapno makasursuro da. Saan nagnanayo na si kalatan da agun-gunay dito'y? Sikati makaam mo. Ngam sigurado ka asaan da agumura a pinagtrabaho mo ida. Anya kumaga po agumura da. Kad maisa, naawatan da no niya ti puntok. Kad naisuda pa'y mismo tinangibaga kanyak nga alalayak ida. Agad makita man. Oh, nagbiit da nakasursuro. Agyaman aklakay. Talaga analaing ka nga ama kadagiti anak ta. Kat si kamot ti dabes nga ina para kadakwada.
Impagarup ko, nutob nga rin nakmanan ti asawak, iti day di akanito manang Emmy. Ngam naawatan na, no apay, amasapol nga isurok dagiti anak mi nga agtrabaho, iti unag ti balay, taadaket nga rod sa gubanit na. Nalaos mo ti ragsak ko, tamalaksid ang naawatan ti asawak ti kayat ko ang mapasamak, nalakapay ang nakasursuro dagiti anak ko iti trabaho iti unag ti balay. Amudan ti aramidan da, kat saanan ang masapol ang maibagapay kadakwada ti amin, sakbay nga agtignay da. Gapo iti dayta, nagtalinaed ang naragsak ken agkikinnaawatan kami asang kapamilya manang. Aging gaadimteng ti kanito ana magbaliw iti amin. Joan nga anak ko to mauawag. Apay nga ta. Hello, Joan. Nakaawag ka matanak. Daddy! Joan, apay nga sangsangit ka. Anya tinapasamak. Daddy, ada kami dito ospital. Indaray mi dito ni Mami. Anya? Apay anak. Anya tinapasamak ka ni mamim. Kalat-latan anak talimaw daw ni Mami di balay. Naibaglangan ta nakasangpot kamin ka ni ading ko ang nagkapoy di pagadalan. Hindi na pasamak na di ni Mami. Anya? Sige anak ko. Umayak adagos dito ospital. Bakit? Amok amang mangagnak. Lumaban ka. Kasapulan da kapay kadagiti anak ta. Di na kami kumapay pampanawan. Bakit? Pangaasim. Diyos ko, nakakasiti lang at asawa ka. Nagaduti nakakapot kan kuwana. Awan pa lang tipuot ng aging kaita. Numabalin Diyos ko. Diyak kumakayat ang mapukaw miti asawag. Namnoan niya ti pagayatam. Isuti masurot. Nasakit man na aklunan. No isuti pagayatam. Ikagumangaklunan, Diyos ko. Tilaan kindaw ko. Saan ko mga agregat ti asawag? No bilang ta saan pa'y anay tudi. Nagmulagat ni Laura. Laura, siyak na ito'y ni Angelo. Mangmangagnak ka di. Apay amat-matmatan nakmatlatan, Laura. Nagkinumanan na sa awak. Apay nga ta... Diyos ko, anya ti mapaspasamak. Laura? Nurse, tulungan na kami. Nurse, asikaswan niyo kumati asawak. Pang-aasiyo. Nurse!
Daddy, pinanawan na tayo ni Mami. Kasano tayo pa itang Daddy? Awan mo to ni Mami. Naginanan ni Mami yung anak ko. Nadlaw ko kadagiti na palabas nga aldaw. Sa balin ti marikrik nana. Ngam ingkag kagumaan na latta. Asaan nga impadlaw. Nang runa kada kayong anak. Di na ngamin kayat ni agdanag kayo kunkwana. Daddy. Tsak ninamnama akastoy ti mapasamak. Nakaragragsak kami ang nagsarsarita iti rabi. Sakbay na pasamak kunkwana ti kastyay. Nagado ti arapaap na para kada kayong agkabsat. Daddy! Kaya't na makaturpos kayo iti panaghadan niyo. Katagbalin to ang nasaya at ti masakbayan niyong agpadpada. Iso nga ituloy tayo dagiti sigod nga aramiden tayo. Iti si bibiyag pa iti inayo. Na may ikawan tayong talakit din, Daddy. Pudnot ako ng anak ko. Dakkel to akawa tayo. Ta nakasingsingpat kan naasikaso ti inayo. Tawanan ni Mami. Basta agsingsingpat kayo anak ko. Kat agadal kayo anaimbag para kan ni Mami yo. Amazing grace, how sweet the sound that Itatanay tabo ng ti inayo. Mangrugi tayo ni ti barong agpang ti biyag tayo. Ngamnas kan nga agtalinaglat ta ni Mami yo iti puso tayo. Nagrigat mo ti kastoy, Daddy. Makapaikawa talaga. Awanan ni Mami akanayon nga agururay iti dadateng tayo dito'y balay. Un nga rod manang. Awan ton ti mangi prepare iti merienda tayo. Kastamot tagluto iti naima sa kanin tayo. Dahil tati kanayon kung ay bagbaga kada kayo iti anak ko. Arumbang nga amuyo tagtrabaho dito'y balay. Tasaan arumbang nga amin na kanito. Katmang namnama kayo iti inayo. Naimbaglaangan ta na isuro na kami, Daddy. Kakaasik ako maita mga ramid amin at trabaho day di Mami dito'y balay. Basta agtitinulong tayo, Joan, anak. Amo ka malasatan tayo dahil apan nubok adimtang kada tayo. Wan, Daddy, kat anadan nyo kumamot ti salunadyo. Saan min akayat ti maawanan iti may saman nga ipatpatag, Daddy. Wan nga agpaiso, Daddy. Di na kami pampanawan, ha? Ipatpatag na kaunay, Daddy. Kamot gaya man, Daddy. Good morning. Day, nagsapa kamot na nagriing anak ko. Day,
Anya da dyan nabangla masayop ko. Armasar tayo, Daddy. Ha? Nakaluto akon. Isamangan tayo mutan. Anya? Apay nga di nakariniin, Joan. Apay pala ang Daddy. Kabaalak mo tiyag luto. Anya nga iti serbina asinurwan na kami. Sakbay apin mo say day di mami. Naipasagapsap mo kanyak ti puntom idi, Daddy. Isa manipod binagaan na kami kani ading ko. Masapol asursuron mi tiyag trabaho dito nagtibalay. Ingka gumaak mo ti din asinursuro tiyag luto. Kanayon akaduak ni mami tunggal agluto. Iso nakasursuro ak. Kasta ka di, anak. Sigurado ano sa di numantayan ita ni mamim. Maragsakan lakit di ka pwede kasta agalad mo. Thank you, Daddy. Apay nga giyaman ka kanyak, anak. Ngamin, no di mo impapilit idi asursuron mi kani ading ko ti agtrabaho dito nagtibalay. Awan ko mati ammo mi aging gaita. Sigurado amarigatan kami kani ading ko. Narigrigat nga min di dumakkel kayo, nga awan na pulos ti amuyo, anak ko. Iso maragsakan akmat unay. Tada nagdalanan ti panangisurok kada kayo. Kat day tati pagyamanak, Daddy. Ngamin, ingka gumaanda kami ngayon suro. Tano saan? Sigurado ang nakakaasi kami ita. Taawanan day di mami. Daddy, Domingo mo tita. Saan tayo kadamapan makimisa? Akasitar aramiden tayo idi si bibiyag payday di mami. Wan nga agpaiso, Daddy. Paikit din asaan anak ko. Mapan tayo makimisa. Kalpasan na, gumatang tayo iti pagsasangwan tayo. Tamapan tayo sa rungkaran ti tanong day di mami yo. Agpaiso, Daddy? Wen, anak. Sige, Daddy. Kaya't may dayta ka ni Jeff. Masapul at di Domingo amapan tayo sa rungkaran ti tanam ni mami. Wen, Joan. Tapno kasla dalat tayo ti sibay tayo day di mami yo. Sana rumbang alipatin tayo ti lagip na. Nga oray awanin iti abiyag. Rumbang laeng nga agtalinaid iti puso tayo day di mami yo. Saan narumbang amapunas tinalaos apan ang ipatag tayo kankwana. Traidor ti sakit day di asawa, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na manang Emmy. Sigud mo't ket din nga amok ang mapasamak ti kasjay. Iso nga ingka gumaak nga insagana dagiti anak ko, kan uray ti bagik. Ngam uray pay gayam kasano ti panagsaganam. Saan analakang aklunan, gaputa kayarigan na nagtupak kanyak ti langit, iti daydi akan ito. Panagriknak kat kayarigak tinasinjan a kandila nga ininot amarunrunaw gapu iti ipupusay day di asawak. Naimbaglaengen ta dadagiti anak ko a pangalalaak iti pigsa ken kirad ti pakinakem manang. Isuda ti mangpatpatibker iti nakem ko tapno agpatuloy ti biag mi iti laksid ti kaawanan day di silaw ti pagtaengan mi. Itamanang babaan iti tulong ti namarswa, ininutan nga agsubsubli iti normal ti biagmi nga agaama. Nang runa, kat kabisadon dagiti anak ko ti masapul nga obraen da iti uneg ti balay. Isu asya, kas adig iti pagtaengan, ipampamaysak mo ti agtrabaho, tapno maipaay ko ti amin akasapulan da, kat matungpal ti amin nga arapaap mi iti day di asawak,
para kadakwada. Daytoy ti pakasarita ak manang. Tuy pagayam mo, Anghelo. Pagayam ko nga Anghelo, makipaglading itak iti napasamak iti asawam. Kat maragsakan akmat ang makaam mo, anasaya atan ti kasasaad yung nga agama. Anaaklon yun nga awanan ti silaw, ti pagtangan nyo. Amin tayo matngamin kat agbanag ka ni patay. Isu na laeng, tasaan tayo ang makapaggigiddan. Pudno anasaem iti damo, ngam no maaklon tayo ti kinapudno, nga adda pagpatinggaan ti amin, nalakalaeng ti panag-move on. Sapay kumata kanayon mo asalwadan ti bagim, taadapay dagiti anak mo, amang namnamakan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Michael at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti padas amay ikan biyag, babaan daytoy a YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Michael, 15 years kon nga OFW manang. Talo a pagilyan metten tinagtrabahwak, ngem tinagbayagak ket iti pagilyan a New Zealand. Awan pa'y anak mi iti asawak ani Krisha, idirugyak ti agtrabaho iti balasiw taaw. Iso nga ingka gumaak nga impas na tinagtrabaho, tapno makaurnungak para iti masakbayan mi asang kapamilya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nagbakasyonak, taimpas nga yan ti asawak, ti umuna nga anak mi. Agyaman ang kiti Diyos na nakapagpas nga ikan Krisya. Nagrigat gayam ti anak Michael, nga maragsakan na, taka maudyanan na, adan anak ta. Nakarkaro pa'y tinagsak ko. Tamok nga adan nagmamayan ti panagsaksakripisyo nga imadayo. Tap nagtrabaho di balasiw tao. Kita mo, matmatam ta anak ta. Kasla anghel, makapasalibo kag itirik na. Kasla na punas amin abannog ko, apaman anak hitak ti anak ta. Agpaisot ako nam, katagyaman ak unay, tasimangpet ka, kat adda ka ita ditoy para iti anak ta. Manipod ita, at adan anas kan nga agsalukag ta, para kanirayan nga anak ta. Pudno day ta, ngam saan ko maapuro trabaho ti pampanunutam, kasapulan na kamot ti anak ta. Amok day ta Krisya. Ngamnas kan nga agtrabaho ka na imbag, para iti masakbayan ta anak ta. Maawatan ka, ngam numabalin, uray agbayag ka kumamot iti sumagmamanong aldaw, tapno makadanampay ti anak ta. Kayat ko launay. Ngam, ang mga numapukawan na kiti trabaho nagbayagak diti Pilipinas. Ngam sana bali, tagbakasyon ak tumanen. Ngam amok ang mabayag tumanan sakbayang makasubli ka. Sa bagay, kaipas ngay laang ti anak ta. Di na pa'y amo nga awan kagayam nga amana iti danana. Isong arot na kabayatan na maladaga pa eh. Ikagumakon ti agtrabaho para iti masakbayan na. Ang umikarik, sumubutak to kada kayong agina. Namnamaak day ta Michael. Kat ikararag ko asapay ko ma. Tadinan tumarik na anapatpatag ti trabahom. Ngam iso nga anak mo.
Managsaka na kunay lakay, ta nagbakasyon di anak ta, ita nagpas ngay di asawa na. Nga rod kunak no saan na matuloy nga agawid. Saan ka no nga main akas ka rin na ti agawid, manipod iti pagilyan nga ayan ti trabaho na. Tama kumikum da ka now. Wan nga rod Agam ti importante kat nakaawid ita. Pudno da ita, agam apagbigit matlaang siya nang. Di pa'y maungpot ti makabulan na kaadana dito. Sumagmamano lang aldaw ti bakasyon na. Ay, sigurado maikawan tumanan ni Krisya nang runa itatadan anak da. Narigat sa amot ti mapanawan manan. Agpaisuday ta nga imbagam siya nang. Agam nasaysaya at ita taada pagliwliwaan na. At danjay anak na ataripatun na. Sa bagay mo't kit di kan adata mo't iti asidagda. Kanayon talaangan akaduan di manugang ta. Apaman ang makapanaw manan ni Michael Lakay. Flight ko manan nito nung may alawas. Da kayo kumapay lang ti makamu kadagita ginak. Talaga gayam anabiit laang ti bakasyon mo anak ko. Wan nanang. Naimbag nga ro ta pinalubusan dak. Kunak no jak makaawid. Ti importante kat nakaawid ka. Kandi mo pagdanagan dagiti aginam. Da kamen kandi tatang mo ti makaam mo. Agyaman ak nanang. Aganad ka akanayon. Di mo baybayan day tabagem. Awan serbi na ti panagtrab-trabaho no agsakit ka mat. Didak pagdanagan nanang. Kabailak ti bagik. Dagiti aginak ti pampanunutak. Sapay ti kayat kumani Krisya kat agbayagak pay. Ngam impalawag ko kankwa na saan ang mabalin. Tama nga no mapukawan na kiti trabaho. Nadyak tong palen titulagan mi iti amok. Kasta talaga anak ko. Ay, maikawan tumanan di asawam. Tawan kan tumanan akad kadwana. Krisya, agbiyahe ako nagpamanila inton rabi. Flight ko nga minan inton bigat. Talaga gayam apumanaw ka manan. Nagpiti pa naglabas ti aldaw. Panawan na kami manan ka ni baby. Pasensya kan ha. Ngamnas kan nga agsubliak adagos iti pagilya na pagpapaayak. Ado nga min ti trabaho na panawak ijay. Kasapulan dak launay. Maawatan ka. Maikawak lamanan. Isakas to iti marikriknak. Sayang namin. Tadi mo maimatangan ti panagdakkel ni baby. Ti umuna pa nagisam na. Kan ti umuna pa nagaddang na. Kaya't ko launay ang masaksyan dagita Krisya. Tamo ka jakton may sublipay dagita ka nito. Nga masapula panunutok mo ti masakbayan tayo. Ti pamilyata. Nang runa ita, tadan anak taanas kan nga isaganaan tayo tinapinta sa masakbayan. Agyaman na kiti panagsakripisyon para iti pamilyata. Aganad ka kanayon Laglagi pong apatpatgan ka unay. Patpatgan kayo mo tita anak ta. Di mo baybayan ti bagim Nang runa ta anak ta. Sana bale. Imbilin kan kadananang kantatang.
Napalubusan ak ang nagbakasyon, idinagpas nga iti asawak manang Emmy. Ngam sa anak ang nagbayag. Nagsubli ak matlaadagos iti pagilian a pagtrab-trabahwak. Uray kasano ti ayat ko, kastamot ten ti pamilya, nga agtalinaed akpay kuma iti sumagmamano alawas, iti pagilian tayo, saan ang nagbalin, gaputa adu ti trabaho nga agururay iti pagilian a pagtrab-trabahwak. Kanday jay laeng tinaipaay kanyak akabayag ti bakasyon ko. No payadak iti adayo, ingka gumaak ti kanayon a maki-video call ka ni Krisha nga asawa, takayat ko a matarabay ti panagdakkel ti anak ko. Krisha, kumusta ni Ryan? Matmaturog, takalkalpas na ang naggatas. Dinigos ko nga min itay, iso na preskwan. At ita, nakaturog matan. Nan, kitaag man tanak ta. At ita. Bayat a dumakdakkel, nakarkaro nga umararngikan ka. Karupro pamlaunay ni Ryan. Siyempre mo't nasken nga umala iti ginagwapo ni daddy na. Naimbag man, ta naka-video call ka manan. Kalkalpas si trabaho mi. Ay, makabannog. Ngam apaman na nakitak ni Ryan. Napunas amin na bannog ko. Ni Ryan, kanila ang tinakaikat iti bannog mo. Siyempre, nangrunakan ka Nasaya at mat. Kunak no nalipatan na kon, tapuro Ryan mo di balbalikas mo. Kat, kumusta ka mo dita? Okay laeng. Di nakpagdanagan. Basta ti kanayon nabilin ko Agannad kayo ka ni baby. Di yung baby antibagyo. Kat no adati importante apakasapulam ka dananang. Di ka bumdeng wun agbay na mga ibaga kadakwada. Wan, kanayon mo dito ikaddananang kantatang. Nasayat nga rin kasta. Ola, sige nga Rodan. Umawag ak tumanen, Krisha. Bye! Krisha, kumusta kayo iti apaw? Nasayaat kami mo, tatang. At dabit na panan ni Nanang Yaw, isungay mo na akong ditaw. Tatang, Amok amay kawa kamanan iti kaawan ni Michael, balasang ko. Nagrunagkat ka ang anak mo laeng. wanarod tatang. Nagrigat. Ibaglaangan tada kayo ni Nanang. Maawatan mi tirik nam anak ko. Ang mamumutan ni Michael. Kasapulan na tagtrabaho para kada kayo iti anak yaw. Maawatak tatang. Ngamno daduma. Diyak maliklikan di saan ngagpanunot. Kasano no dumakkel ni Ryan adi nantupulos am-amu ti amana. Kanayon kayo mat nga agbidyo kaul saan aya? Wan tatang, ngam duma di adda ko ma dito'y akadandan nami ti amana. Sapay ko ma, tasaan to nga adayo tirik na iti amana. Diyak kayat adumakkel ni Ryan, adi napulos marik na ti pamatag ti maysa nga ama, tatang. Di ka agdanag, Krisha. Ar-aramidon ni Michael ti amin tapno saan to ang mapasamak ti kasta. Sapay ko matakas ta nga agpayso, tatang.
Mami, family day may school intong Sabado. Wan nga rod anak, kasta ti imbaga ni teacher kanyak. Sana bale, taga-tendar ta. Kaya't mo ka di ta isurot ta da lolo kan lolam? Sige, Mami. Nasaysaya at kumanood na ni Daddy. Anak, Kanayon nga minyawan ni Daddy na the program media school nang runa no family day. Saan ka di kumpleto kuma? No ni Daddy kan Mami kataday ti family day. wan Ryan, ngam amumat nga awan dito ni Daddy, saan ka di? Ada iji adayo, trabaho para kan ka. Kan, para kan ni Mami. Kasladyak pa nga min na po na nagbakasyon ni Daddy, Mami. Kanayon latan nga iti video ko la makit-kita. Awan pa nga minaka mo idinaudi ang nagbakasyon ni Daddy. Iso kasla di mo napuutan anak. Ang sa nabale, dandani manan agbakasyon ni Daddy. Kat makadenatan tumanan. Ryan, agbakasyon ni Daddy iti mabihit. Makadinakan ton, anak. Ha? Okay, Daddy. Oh, apay akasla saan ka mo't excited, Ryan? Saan mo ka di kailiw ni Daddy? Tsaka mo? Ryan, anak, apay akasla saan ka naragsak? Nabayagan na kaya't ko taagawid tapno makadin na kayo manan ka ni Mamim. Pumanaw kan tumatlaan. Saan ka di, Daddy? Saan matadagos, anak ko? Siyempre, agtalinagdak dita Pilipinas iti sumagmamanong aldaw. Tapno makapagbanding tayo mata pamilya, ah. Di ka matlagbayag, Daddy. Nagsuplikan tumutlang dita. Anak, kasapulan ngamin. Tadakat nga rod dito iti trabaho. Agtrab-trabaho ak tapno maitad ko amin na kasapulan nyo kan ni Mamim. Kanayon mo takas na di bagbagan. Tunggal makasarita ka, Daddy. Sumubutak tukan ka. Apaman na makasangputak di tarayan. Ikarik, anak. Sige nga rin, Daddy. At tapay namin haramidag. Bye. O sige, anak. Bye. Anyan. Mariknak na da sakit tinakam kanyak ta anak ko. Dumakdakkel. Kat birbirukan nanti presensya kas amana. Nasakit mat para kanyak. Ajak na taraba iti panagdakkel na. Gamnas kan nga agsakripisyo ak para iti nasayat ang masakbayan na. Iso asapay la kumadyos ko. Tamapunas tumot lang ti sakit tinakam kanyak ni Ryan. Man ng Emmy, sa anak akas kadagiti daddo mga OFW ang makaawid kalpasan ti 2 atawan. Kan adapay dagitay every 6 wenno 8 months nga agawid di tapagilyan tayo. Pasaray makabakasyon na kalpasan ti 3 wenno 4 atawan. Kayat ko ngamin ti makaurnong adagos, tapno adda pangrugyan mi, apaman nga agawid akon iti pagilyan tayo. Napatarimaan ko matan ti balay mi, kan adamot ten nagatang mi asular, anang ibautan mi iti daduma anat-nat gadak iti panagabrod ko. Kayat ko nga aging gakabailak pa'y ti agtrabaho kat agtrabaho ak, tapno adanton umdas nga urnong mi nga agasawa.
Jack amo nga iti idadakkel ni Ryan ket addagayam agrusrusing a sakit tinakam na kanyak. Gapo iti kanayon a kaawan ko iti dennada nga agina. Napanagnakak dayta tunggal kasaritak iti telepono. Tamarikrik-nak nga awan apulos iiliwan na kanyak. Ket dayta ti kanayon nga ipalawag ken kuana ti inana. Ryan anak, mabalin ka kadya kasarita. May papanitan niya, mami. Anya ti pagsaritaan ta? Madmadlaw ko ngamin at tunggal kasarsaritam ni dadim iti telepono, kasla saan ka naragsak. Saan ka di nga excited? Apay, Ryan. Mami, Kas ita, inawagan na ka takayat na maamwam adandanin ag bakasyon. Ngam kasla saan ka nga interesado. kasano kat pumanaw tumutlaang? Agyan laang dititi sumagmamanungal daw. Panawan na tan tumutlaang. Anyang iti serbi na nga agawit pa ilaang. Anak, ar-aramidan ni dadim ti amin para itinasaya ato ang masakbayam. Di mo ka di maawatan dayta? Umapalak namin kadagiti dadto makadalak, mami. Kanayon na kompleto ti pamilyada. Siyak, kanayon nyawan makita dadadi kidya pagadalan. Maawatak ti marikrik nam Ryan. Patpatgan na kaunay ni dadim. Isong agsakripisyong agtrabaho iti adayo, tapno saan kantong agrigat. Kantap no maipaay mi amin akasapulam, nang runa iti panagadal mo. Ngam, anya nga iti serbitada a kwarta nawan mat ni daddy ti nata. Kanayon nga day tadayo. Amok day ta anak ko, ngam rumbang ang maawatan mo ti amam. Saan analaka ti pagdaldalanan ni dadim? Narigat ti agmaymaysa, anaadayo iti pamilyana. Ngam, mami, nagkadun ti special nga okasyon nga awan ni daddy. Edi graduation ko iti kinder. Graduation ko iti elementarya. Kanayon nga awan. Amok anarigat mo ang maawatan itarayan, gaputa rumingring baw ti guram ka ni dadim. Ngam amok adumteng to ti aldaw, ang maawatam to matlaang ti amin, anak ko. Ryan anak, ada akon. Kita mo, nagado ti pasarabok para kan ka. Agyaman ak daddy. Oh, kasla saan kamot nga excited anak? Saan mo ka di akailiw ni daddy? Tsaka mo. Ryan anak, ni dadim dayta, nabayag asan anagawid. Ita, kasta ti pa nagsungsungbat mo? Awan tumot lang tinagbaliwan na mami. Simangpot nga agpaiso. Ngam pumanaw tumot lang. Maawatan ka anak ko. Ngam sa anak mata basta pumanaw. Makadin na anak iti sumagmamano alawas. Kanayon mat nga minakasta. Adang agpaiso pasarabok. Ngam pumanaw kamot ladagos. Ryan, maawatan na kumaanak ko. Isa puman panawak, tamapanak ag trabaho iti adayo. Para madlakan ka. Para itinapinta sa masakbayam. Ngam umadayo ka man ang daddy.
Anya nga iti serbitada a kwarta. No saan tayo lang agdadan na kada mami. Ryan, sana may parbang dagita nga ibagbagam ka ni Dadim. Ha? Ar-aramidan na ti amin para kan ka. Sorry, mami. Diyak kahit ikas nga agbalin na sitwasyon tayo, anak ko. Nang ro na numapektara ng ti relasyon tang agama. Ngam da ito lang taamok ka pamuspusan. Tapno may paayan kay tinarangay pa nagbihag. Kan napintas a masakbayan. Maawatan mi ti marikrik nam anak ko. Nga masapul a maawatan mo't ni Dadim. Tsak kasapulan dagita pa sa rabo, mami. Ni daddy laang ti kayat ko. Krisha, kasla din ako namamot anak ta. Kasla awanin patag ko kankwana. Nagadayo tirik na kanyak. Pasensyakan. Di makal ngamin adanda ni di nakanakadan na. Amok da ita. Ngam nagsakit arik na nakaslawan ka imo di nga kankwana. Amo ka masaksakitan ka, Michael. Ipatpatag ko unay ta anak ta, Krisha. Ngam kasla di na marikrik na da ita. Ipatpatag na ka ti anak ta. Iso na laang ta di mo mababalaw. Nukas jay ti ibagbagana. Gaputa ti kayat na. Kanayon nga adda ka iti danana. Kayat ko ti makabawi kankwana. Ngaman yang itaramidak. Kat adak mo ti taada yung agtrab-trabaho. Michael, saan nga amin abanag kat maipapan iti trabaho? Masapon nga iparik na mat kankwana, nga adda kalaang dita para kankwana. Amok da ita, Krisha. Ngam kasanungay nga aramidak da ita. Saan mo ta mabalin na jak agtrabaho? Ti presensyam ti kasapulan ni Ryan. Saan a kwarta, regalo, wenno anya pa'y a material abanag. Kayat ko launay tagtalinay ditidannayo. Takayat kayo mo't na makadanay tagnanayon. No kayat mo ti bumawi ka ni Ryan. Masapol nga ipakitam kankwana nga adda ka laang ditoy. Saan napatag kada kami ti kinabaknang? Basta agdadan na tayo. Di mo ipalubos adumtang to ti aldaw at talaga amayada yung tirik na kanka ti anak ta. Sapay la kumatasaan pa'y analadaw ti amin. Tapno makabawi ak ka ni Ryan. Tatang, nanang, diyak ka mo na niya taaramidag. Kaslasaan ako na napatag ka ni Ryan nga anak ko. Anak, maawatan may ti sitwasyon mo. Ngam saan mo ka di napanunot? Nga iso akas ta ti jarna, gaputa di makal nga awan ka iti denana. Talaga narigat day ta, Michael, anak ko. Gam saan mo't analaka para ka ni Ryan, ti dumakal nga awan ti ama na iti denana. Ang paiso day ta, anak ko. Gam jak mo't nagayatan day ta, nanang. Kan ar-aramidak day ti para iti masakbayan da nga gina. Di na ka di maawatan day ta. Saan mo mababalaw di anak mo? Abang ano ti marikrik na anak at di mo ipatpatag. Gaputa ka na yun ka nga awan iti denana. Ngam, patpat nga kidananang. Ipatpatag ko unay ni Ryan. Di nala siguro maawatan no apay akasapulan niya agtrabaho ak kaya abroad. Maawatan da kamat siguro, anak ko. Mas importante ti presensyam, gam ti kwarta, wano anya paya sa nikwa. Isong araw da kas na kayat kung tagtalinag ditoy.
Gapoy ti kasta mapaspasamak ka ni Ryan. Ti oras mo ti kasapulan ni Ryan anak ko. Pudno dayta, Michael. Isa panunutem no anya ti kasayaatan nga aramidem. Tapno masulbar ti parikutyo. Maipapaan iti kakaisuna nga anak yo. Ryan anak, masapul nga agsarita ta. Maipapanitaan niya, Daddy. Amok ka kanayon nga awanak. Kat amok ka masaksakitan kagapoy ti dayta. Nairwama kong, Daddy. Amok nga minasanan nga agbaliw dayta. Anak, jak nagayatan dayta. Ar-aramidak dayto'y para kan ka. Para iti masakbayam. Ngam amok kadakkel ti pagkurkurangak kan ka anak ko. Kasta mo ta ka na yun ti bagbagam kada kami kan ni Mami, Daddy. Isungarod ka sarsarita ka ita. Takayat ko tagkid daw kun kay ti pamakawan. Jak nasaksyan dagiti importante apas at tibiyag mo. Jak mo talalmanan ti pasarabom, Daddy. Tati kayat ko, ada kay ti dan nami kan ni Mami. Maawatan ka anak ko. Isungay ka na kumay tinananay a panawan. Tapno lito pak amin na nagkurangak kan ka. Kantap no maipaay ko ti kalkali ka gumam. Kinaputno na, Daddy. Kaslasaan ka pa yun nga am mo. Ikarik anak. Sumubutak kan ka. Aramidak ti amin tapno makapagdadan na tayon itag nanayon. Pakawanan nak, Daddy. Amok mo ta para kanyak tar aramidam. Ngam talaga malidayanak ngamin. Ta saan ka makadandan na? Pasensya ka matan anak ko ha. Diyak amo masaksakitan ka mat gaya man iti husto. Kunak na umdasan ti panang ipapaay ko kadagiti ka sa pulam. Nga madamat gayam kalkali kagumam iti kaunggam. Ngam di kag danag. Tay karik mabaliwan ton ti amin Ryan. Sapay la ko, Daddy. Takayat kayo mo ta na makadin na itag na nayon. Namnamaam day ta anak ko. Ikarik mapasamak day ta akalikagom mo. Ikarik, Ryan. Gaputa damot tanan anay nga urnong ko manang Emmy, napagnumuan mi iti asawak, asaan akon nga agrenyo iti kontrata, kat ag for good akon diti Pilipinas. Iso nga iti panagawid ko, apaman analpas ti kontrata, nang ibangon kami iti negosyo iti asawak, kat amok ababaan iti asi kan tulong ti apo. Nasaya at matitaray ti negosyo mi, nga iso ita ti pangalalaak iti pang supsuportak iti pamilyak. Na isang sangayan ti marikrik na kita, gaputa makitkitak, no kasano ti kinaragsak ni Ryan nga anak mi, ita taadda akon akanayon iti dannana. Amok nga adu kadagiti kas kanyak nga OFW tinakarik namet, iti kas iti marikrik nami iti anak ko. Ngam amok nga amin na problema ket adda solusyon na. Masapol laeng titibker ti pakinakam no umadayo tayo nga agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilya tayo.
Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, Michael. Pagayam ko a Michael, maragsakan taita, naragsak kayon nga agdeden na iti pamilyam, kalpasan tinaunday a panawen a panagsisinayo, gapo iti ayatyo a maipaayan iti nasaya at amasakbayan ti pamilyayo. Amok at ikang runaan a rason no apay nga umadayo ti may sa akamang ti pamilya, kat agtrabaho para iti masakbayan ti pamilyana. Saan ang magatadan iti kwarta ti sakripisyo ti maysa nga OFW. Kat kararag ko asapay kuma, takanayon anatibker ti pakinakamyo, anyaman a panubok ti dumteng kada kayo. Adda ti Diyos ang makaimatang iti panagsakripisyo yo. Sapay kuma pagayam ko, tagnanayon ti kinasaya at ti taray ti negosyo nga imbangon nyo, tapno saan ang masayang ti ado a sakripisyom, iti panagtrabahom, iti balasiw tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alayda, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti idram-drama yo apadas ti biag. Magustuak unay adengdenggen dagiti uploads yo, ta makapaikat bannog, ken pakaagsawan iti nabalitukan nga adal. Panagkunaket natataenganak ngem sika, ngem ipalubos mo kadi nga ayaban kalatta iti manang, taday taket nga ruden tinakairwaman ti amin nga awag ken ka. Saan ko a personal apakasaritaan dayto inak isalaysay manang. Ngam sapay la kuma, tamaikan iti gundaway a maipatangatang iti YouTube channel yo. Bagman ta nakapasyar ka man anak ko. Itaaman pa'y. At ay padamag ko kada kayo nanang. Ni tatangay? Ay kataday jay talo na. Agap-gapas nga men. Ang maguray ka man, anya ka diday tanapintas adamag ako nam. Naawat akiti may sadak kala kumpanya di Manila nanang. Kat sakti patulod na kadagiti nagduduma pagilyan nga ayan ti branch ti kumpanya mi. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Ay nasayaat na ita. Tapno maisag anaan nyo na imbag ti masakbayan ti pamilyayo. Puno day tananang. Maragsakan mo tunay ta asawak. Di na nga minamnamang na maawat akiti day di kumpanya. Ay kasta talaga anak ko. No dumteng ti swerte, di mo mapupuutan. Iso anas ken asalwadam, dagiti kakasta dumteng ken ka. Ay, uun gayam anak ko. Apay, saan ka di pa'y amasikog ni Ira? Ay, saan pa'y ngarod nanang? Talo atawanan manipod nagkalay sa kayo. Rumbang ko mga damoten anak yo. Nanang, agpakita kayo iti doktor, tapno ambuyo ter aramidan nyo. Ang mga numaysamot kada kayo ti lupas. Ay nasaysayaatan nga aging ga iti nasapapay, kat maamuan yon ti kinapudno. naibagak mo tanday ta kanaira nanang. Ngam kumbinsir pa na imbag. Ay katuwad na anak ko. Sayang ti kinasaot yung agtrab-trabaho no awan mo't isagsaganaan nyo. Bayan nyo nanang, takumbinsir manin ti asawak. Lay na bakay,
Imay ko namninik itay. Anyat naramid na ditaw. Anda nga rod imay na impadamag, kat sigurado nga uray sika, kat maragsakan lakit day. May papanitian niya ngay day nga impadamag na ako nam. Amom lakay, naawat ka nun inek iti may sa adakkel akumpanya iti Manila. Kat iso ti ipatulod da mapan mang check ka dagiti branch da iti nagduduma apagilian. Dahil na, ay nagsaya atan ngay layda. Ay saos nakarkaro manan asumaya at tibiyag dano kasta. Ay katuan Ay, naging gaita kat. Saan pa'y ngagsikog di asawa na? Nga rod anya lang at hantar aramidan daya. Sanda nga tapay laak kaya ti maadaan iti anak? Kabailan damot na nabiyagan no bilang laeng. Magagarad damot una yun, Simon. Nang runa ni Nick nga anak ta. Kasla maupupay-pay nga rudon. Isa na kunak nga mapandag pakita iti doktor tapno amuda ti makagapaw. No apay adipay agsikog ni Ira aging gaita. Nay magmantan na isingasing mo day takan ko ana. Ay wun tapno amuda no may sa kadakwada ti ada diferensyana iso nga aging gaita kat awan pa'y anak da. Kahit anyat ko na dya anak tangay. Kumbinsiran na kano pa dya asawa na nga agpakita iti doktor. Dasan di trabaho kay na. Umanugot ka mat siguro niti singasing kung agpakita tan iti doktor. Talaga adisidido kan nga agpa-doktor? Apay naguray ta pa iti sumagmamano a panawan. Hanya ti amom, mga nagsikugak tumatlaang. Ira, talo atawanan sipod nagkalay sata. Umdas mo siguro na dya kabayag ang naguray tatap nagsikog ka. Nakasagana ka din ang makaam mo. Nukas parigan may sakadata ti adda diferensyana. Ikararag ta sapay kumatasana kasta. Ngam no bilang day ta talaga ti kinapod no. Masapol nga aklunan ta. Sikat ti makaam mo. O sige, umanamo nga kon tapno agtalnan ta panunot mo. Inton bigat, mapantan to agpakita iti doktor. Nalpasan ti tesa na isayang katkadata. Orayin talagang ti resulta. O sige, sapay ko matamayat ti resulta ti amin at test ana isayang katkadata. Kat apag iso ti pan nakaalatan to ti resulta. Tamay baunak to na mapanidya Malaysia. Iti may sa branch ti kumpanyami. Talaga amang rugi ka na kanayon nga agbiyahe Nasaya at matayta. Tamakapan ka iti nagduduma pagilian. Wen ngam si ka ti pampanunutak. Kasanukan ton. Di pa katag may sakan iti balay pag nanaydan tanawanak. Maan-ano ko kabaulak mo't. Ti trabahom ti panunutam saan asyak. Sigurado ka? Wan ko nakmat. Di ka di pagdanagan. Lasod ti sumagmamanon atawan apanagdan na danik nga anak mi kan ti asawa na manang Emmy saan dapay anaparaburan iti anak.
Iso akanayon nga isingasing ti anak ko nga agpa-check up da nga agasawa ngam saan akayat ti manugang ko. No pay kasta, dimteng ti kanito atay gagay unay ti anak mi, iso anapalaos ti ragsak na. Kagiddan ti anugot ti manugang ko nga agpakita da nga agasawa iti doktor, ti simmang bay nga oportunidad kaninik, tanaawat iti maysa kumpanya nagaplayan na iti syudad ti Manila. Kinapudno naman ng addan kadanik kan ti asawa na ani Ira ti amin. Anak laengan ti kurang kadakwada. Agingga anadanon daydi kanito nga imawag kanyak ninik nga anak ko. Timot anak ko ti ubaw-awag. Hello, Nick anak. Nakaawag ka mat. Pasensya kayo na nakaistorbo ak nanang. Kuwang amin. Apayakasla naliday ka anak ko. Ada ka di saan anasaya at anapasamak. Nanang, naalamin ti resulta ti panagpa-doktor mi kan ni Ira. Kurt, anya ngay ti resulta na anak ko. Siyak ti sana makaputot, nanang. Ha? Siyak da diferensya na. Anya? Kurt, anya ngay ti ko na ti asawam. Naaklon na matkat di nanang. Awan ka no di parikot. Oray saan kami amadaan idanak. Ay, matlagayam. Ay, naimbaglaangan tanawatan na. Ngamrumbang laang, tasaan mo mo't anagayatan day ta, anak ko. Amo ti Diyos no kasanod ayat ko amadaan iti anak nanang. Ngimkas lang na isipat kanyak ti kinapudno. Isaan ka nga agliday, Nick? Ti importante, agpinpin natag kayo iti asawam. Saan at ikinaawan anak yu ti agbalin at ubeng, tapno saan nga agbalin anaragsak ti pamilyayo. Agyaman ak nanang. Kaya't kung amin na maamon nyo da amin, iso nga imawagak. Nasaya at mo't anak ko. Umawag ka laang, numasapul nak. Kat anya nga ron nga inukas jay ti kasat na. Awatan na si pupuso Ti napatag agkinkin na awatan da nga agasawa. Daytamot ti kunak kaninik, lakay. Di mo maikat nga agladingay, tanasakit ti kinapudno, nga isugayam ti adda diferensya na. Ay, na yan agas at ti anak ta. At ang agpaiso na pintas at trabaho na. Kabailan da pa iti mangbiyag, iti oray mano ko mga anak, kasjay mo tinapasamak. Sana bali, nadamot dagiti kakaanakan na. Isudan to na, ti kasla anak da ni Ira. Ipamay sana laang ti panunot ken panawon na iti trabaho na. Kastamot kan iti asawa na. Di mo't kunam amapanto ijabalasiw tao. Isumot ti kunana. Di makailiw-liwag ton nang runan no agdodoman ton apagilyan ti papanan na. Panagkunak italaang ti kasya arik na layda.
agbiyahe akmanen. Masapul dak ka na di Singapore. Kaano nga ron ti papan mo? Ag-meeting kami pa inton bigat. Maamuak to no kaano ti flight ko. O sige, aganad ka kanayon Aginanakamot no da oras mo. Makabannog samot ti kanayon nga agbiyahe. Okay lang. Taparte ti trabaho ko dayta. Kanairwamak mo tayo nga agbibiyahe. Sika. Anyang itaramida minto nawanak. Ibagbaga nga ron dagiti gagayam ko nga out of town kami kano. Mapan kami ti lugar ti may sa kaklase mi di college. Adan sa kano resort na. O di nasaya tap no saan ka maboring. Ngam ne, aganan ka. Ang mga no armanda ka mait. Ha? Sino kumamot ti agaram kanyak kat amudamot nga dan asawa. Kadagiti sana makaamu Nakita man ni. Adapay abak mo abalasang hindi kasta alangam. Saan ka ngagdanag? Jak to pulos ag paaram. Rumbang laang. Awagan kan to Tay bagam na niya ti kahit mapasarabo into nagawid Okay. Thank you, Lakay. Apay akas na ti jar mo. Manong aldawan na napaliw ko akas la kanayon nga agsasadot ka. Ken awan gaganay gaya manipod si Mang Puta ka nagapoy di Singapore. Ha? Ada ka direk-rek na agsakit ka di? Awan di sakit ko. Nabanlugak laang. Taado nga minti nagpasyaran mi kadagiti gagayem ko kabayatan ti kaawan mo. Diyak kaya ti kastalangam. Ala, agbalis ka. Taintag pa doktor. Ha? Anya? Saanan ko nakmat? Okay laang. Ayra, saan ka nga okay? Siyak ti asawam. Katamok no okay kawun no saan? Diyak kahit nga dadaki sa mapasamak kan ka, Ayra. Taipatpatag ka launay. Isungalan, agbalis ka. Tamapanta agpa doktor. Gaputa saan akayat ti anak ko nga adadakes a mapasamak iti asawa na, pinilit na ang nagpakita iti doktor ni Ayra, iti daydi kanito anadlaw na nga agmamayo ti manugang ko. Dita anadoktalan na amasikog gayam ti asawa na. Sigon iti salaysay ni Nick nga anak ko, naala kano ni Ayra nga asawa na ti sikog na, iti sigod akaayan ayat na, idi agad adal da paylaeng. Anakakuyog da, iti naminsan a panagauting da nga agkakabatch. Nasaksyak no kasano kasakit ti linakam ni Nick nga anak ko, iti daydi a pananglipot ken kuana ti asawa na. No pay kasta, pinakawan na ti manugang ko, kat naipasngay nga rod ti bunga ti kinagulib ni Ayra. Inalangon ni Nick ti ubing, tasigun kan kuana, awan kanumet ti basol na. Ngamay sa abanag ti ingkadeng ti anak ko. Nasaya at nakapasyar ka ba ng anak ko? Kumusta kan? Kastoy nanang. Ikagkagumak tagbalin anormal. Gapo tayo ayatag ta sawak. Ay, bilibak nga rudkan ka. Desisyon mo day ta anak ko. Apay gayam anak ka umay ka.
Nanang, amoy mata kanayo ng agbiyahe ama pa ni Jabalasyo taaw. Isa kahit ko lang ti makasiguro. Asanan nga agbasol pa iti asawak. Isa nga inkadang ko ayaka rin dagita agina diti lugar tayo. Mga bangak iti apartment para kadakwada. Kan mga laki ti kadwada babawnen. Apay adito'y lugar tayo ti kayat mo apag naidanda, Nick. Tapno makikita yo idananang. Mabantayan nyo ti garaw ti asawak. Kanada kayo amang bagbagakan kuana. No bilang adamadlaw yo ama di adyar na. Apay anak ko, ada ka di pa'y panagdwadwam, iji asawam. Tsaka mo nanang. Nga mariknak nga adan butang ko amang panaw kan kuana. Iti sumagmamano alawas. Wala sumagmamano abulan. Amoy mata sana masnup ti aldaw kaawan ko. Tunggal maibawunak ama pa ni ti Balasyo taaw. Ay, sige anak ko. Dakamin kan di tatang mo ti makaamaw kadagiti agina. Agyaman ak nanang. Pasensya kayo ni tinagbalin a desisyon ko. Ay ayat ko unay ta asawak. Kat jak kayat amarakrak ti pamilyak. Anong nga ron nga umakardangay iti abangan da nga apartment, Laida? Intong Domingo ka no. Masapol ang makaalis da sakbay nga agbiyahe manon di anak mo. Ay, na yung tigasat ninik nga anak ta. Puno na paraburan iti nasaliwanwan abiyag. Ngam kasjay mo ti inarami ti asawa na. Di naman la pinanunod ti sakripisyo ni Nick. Saan nga taagapaw ta saan amay paayan ti anak di anak mo iso ang napanunot na tinaglokaw. Ay, diya mo ti sa work lakay. Nagsingpot di anak ta. Akasam, kinabailan na pinakawan di asawa na. Ayat na laang asaan amarakrak ti pamilyada. Iso nga arumbang nga agnakam ni Ira. Tano sa bali laang alalaki ti anak ta. Ay saus, nabayag ko man asininaan na ni Ira. Agore ka man, Laida. Saan nga't ang agsarsarak da Ira kung ti ama ti anak na? Ay, day tatijak amulakay. Gamsapay kumata saan. Iso siguro nga iyalis ni Nick ida dito asidagta. Taamangan no adda atap na. Nga agsarsarak pa'y dagiti dua. Nang runa no ammo jay lalaki. Nga adda anak da. Anay tantayan ti adat na. Anyamot nga minun ni Nick. Di la nagpanunot mo ti mamin ribaw sakbay ang nagdesisyon. Awan mabalinta. Tapat-pat ganunay ni Nick di asawa na. Sapay la kumata di na ibusan ti pasensya ni Nick. Tamangan no sinaan ni Nick numapunwan di anak ta. Apay nga itakala ang asumangpat Ira. Raben, nakaturog pa yun di anak mo nga agururay kan ka. At damat di yaya na. Apay aya madanagan kayo. Nagapwam aya balasang ko. Apay adamagan nyo tinagapwak. Apay, binilin na kayo ni Nick abantayan nyo amin agaraw ko iti kaawan na. Nay,
Ay saan, balasang ko? Amok! Nabilin kayo! Alangan mo't nga amin nagaraw ko. Kan papanak, kat ipakadakpay kada kayo. Ay, anyalaangan ti panunutan dagiti makakitkita kan ka. No kanayon ka amarabyan nga agawid. Sapay awan dito iti asawam. Da kayo lang tagpampanunot iti kasta. Awan ngamin pa nagtalok yu kanyak. Kan mabalin ka di? Di yu pakibibiyangan di anak ko. Tadi yu matkapkapin ano? Why? Di mi kapkapin ano? Ta anak mo iti sabali a lalaki. Si kapay tinatangsen. Kat si kalangaruden tinagbasol. Agyaman ka, tadi na kasininaan ni Nick. Ngam daytoy titandaanam. Siya ti agbalin a mata di anak ko iti kawan na. Iso adi ka agpakpakasigurado si Kaira. Diyak itulok, aliputan manen ti anak ko iti may kadwa agundaway. Layda, bakit? Naamuam ka din. Ah, tiyan niya. Awan mo't gaya mo daayra iti apartment da. Ha? Pimanaw da ka no idirabe kung na di ka aruba da nga am ni pari karyaw. Hanya, ti awanan ba in a babae? Talaga di na kaya't amabantayan ti garaw na. Di na siguro nagustuhan adya imbagam kan kuha na idi kalman. Iso nagdardaras da na pimanaw idirabe Masapul ang maamwan daytoy ni Nick. Sigurado ang makla at dyan akta. Kung akon kita saan ang mapagtalkan day dyan nga ayra. Agasam, pinakawan lang arodan ni Nick ngam kas dyan manan tinaramid na. Napanandangatan ngay. Pati dyan obeng nairamraman pa yan. Di mo ba yan? Alangan mo't abay-bayan na dyan anak na. Kas ko na nangarudan kanyak idi kalman. Awan ka no, tibibiyang ko iti anak na, tasaan ko kanumat akap-kapin ano. Ay katan niya ngay. Ihawag ta ka di kaninik dahito ang napasamak. Ay rumbang laang lakay. Ang mga numaunaan na taday dya babae, kat aglaga manan iti inuulbod asarita. Saya at tadakan anak ko. Nag-awid akadago sa paman na naiyawag yuti inaramid na ayra tatang. Nanang. Imbawag ka di kan di asawam. Saan nanang? Aw-awag kang di nasungsong batan ti awag ko. Ay, Saan nakamot nga inak-nak manik? Masapul nga panunot ka na naimbag anak ko. Agasam nga iti kas di nga inarabid ni Ayra kan ka. Kalpasan ti panang pakawan mo kan kuwana iti panang lipot na kan ka iti kalabas. anak, awanen ti makunami kan ka. Inaramid mo ti amin, tapno maisalbar ti pamilyayo.
Ngam saan apulos nga inikan patagday ta ni Ira. Pakawanindak nanang. Tatang. Amo kadakala pa kay babay na ni ti pamilya tayo ti kastoyan na pasamak. Nga magyaman ak tamaawatan dak. Nga may ti dahi ti agundaway. Ti bagik matan ti panunutak. Inaramit kon ti amin. Ngam kaskas ti nga awan nagmamaayan na. Isama ka amon ni Ira iti biyag na. Sapay la kumatataripatuan na naimbag ti anak na. Impatag ko iti kastaunay ti ubing nanang. Imbilang ko nga anak ko. Amok dayta, Nick. Ngabsapay ko ta iti daytoy agundaway. Panunutom batan ti bagay anak ko. Huston ti sobra pa nagsakripisyom. Wananang, katagyaman na klaunay kada kayo. Tada kayo nakasuporta kanya kakanayon. Agyaman na kada kayo nanang. Tatang. Manipod pimanaw ni Ira iti apartment nga inabangan ni Nick nga anak ko manang Emmy saanan ang nagparparang apulos. Adda atap ni Nick nga amangan no simuruton iti ama ti anak na. Ngam saan mi anapanagnakan dayta. Amok anasakitan unay ti anak ko iti nagbanagan ti pamilyana. Ngam ti pagyamanak unay iti namarswa, nagbalin anatibker para iti bagina ken para kada kami adadakkel na. Amok nga awan to ti pagbabawyan ti anak ko iti nagbalin a desisyon na alipatan na laangan ni Ira tano panunutan a naimbag. Talagamot asaan a naing kalintegan a pagsayangan na pailaang iti panawen ti awan serbina a tao. Itamanang nakarkaro nga immasenso ti biyag ti anak ko. Adon tinagatang na asanikwa nga iso ti pangibabautan na iti matmatgadan na. Kararag ko asapay kuma tadumtang tumatlaang ti kagasat ti anak ko amakadan na iti tungpal biyag. Tabarang saan pa'y analadaw ti amin kat magunudlat ta ti anak ko tinaragsak a biyag. Iti den na ti babae amang ipatagkan kwa na. Iti laksid ti pakapilawan na. Daytoy ti pakasaritaan ni Nick nga anak ko manang Emmy. Kat agyaman nak unay iti ingkay panangidrama. Toy pagayam mo, Layda. Pagayam ko Alayda, agyamanak iti panagtalat mo iti programa tayo anang tadbyag iti maselan apakasaritaan ti anak mo. Saan asinsinan da ito nga istorya, tamasapul a maiparang iti napino ti tunggal eksena, tapno saan anaalas adenggan dagiti menor de edad, amang tartarabay matlaeng kadagiti drama tayo. Ngambabaan iti salaysay mo, maipakita unay, no kasano a pinadakkelyo ti anakyo, gaputa nagbalin a nasaya at atao, iti laksid dagiti panubok adimteng iti biyag na. Kasken ka, kararag kumat asapay kuma, tadumteng tumutten ti babae a naitani para ken kuana, tapno addan tumutten makatakunaynay na iti tungpal biyag na.
Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti pa nang ibinglay mo, iti pakasaritaan ti anak mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti nagla